I've got fire for a Halo heart. Marco I'm Cupu, not scared of the salam lemah. dark. You've Kali never ini seen tim it Marco look Cupu so akan jalan-jalan easy. ke Pulau I got Pari. a river for a Yeay, soul. kali ini ceritanya Baby, kita you're mau a ngecamp di boat. Pulau Pari. Baby, you're Gimana my sih? only Lihat ntar ya. If I didn't have you, Sekarang kita mau ke Pulau Pari. Nah, jadi perjalanannya 3 jam lah dari Muara Angke. Kebetulan kita mau ngecamp di sana. Kita lagi di atas atapnya nih, lihat. Perjalanan ke Pulau Pari dari Muara Angke itu memakan waktu 3 jam kurang lebih. Tergantung cuacanya bro. Kalau cuacanya lagi baik, ya lo akan cepat nyampenya. Nah, ini dia nih pelabuhan Pulau Pari yang kita tunggu-tunggu. Kita sudah sampai. Tanpa basa-basi, langsung kita mendirikan tenda biar lebih asoy. Jadi disinilah kita ngecampnya. Lu gak pengen ngecamp kita? Jangan di rumah aja. Ngapain lu di rumah aja? Sehabis mendirikan tenda, langsung kita makan. Ini makanan bikinan sendiri loh. Menu makanan hari ini adalah sarden. Gini-gini kita jago masak meskipun cowok. Biasalah anak bolang harus bisa hidup di mana aja kayak kita. baby, I'm not moving on. I love you long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I love you long after you go, and long after you're gone, gone, gone. Hari pertama kita habiskan untuk menikmati suasana pantai. Bisa sambil dengan ngopi, curhat, ngorek-ngorek pasir kek, sampai teriak-teriak tentang semua kekesalan bos lu saat lu di kantor. Atau kalian bisa sambil tidur-tiduran, nikmati sembilernya angin di pantai. Nah, ini sebenarnya udah hari kedua kita coy. Hari kedua ini kita akan explore spot-spot untuk free diving. Gini-gini kita anak diving. Kita mau nyelam keliling-keliling pulau daerah sini. Kalian free dive. Tapi kita gabung sama kelompok mereka karena kita biar irit. Nih, penyelam asal Jombang. Ya, kita lihat seberapa kuat dia penyelam, kawan. Kayaknya nggak begitu kuat deh. Ya, dia udah nyerah. Kita ganti selanjutnya, Hermanda. Ya, baru masuk juga. Nggak kuat. Nah, ini gue di antara mereka, gue yang paling jago masihan sekarang untuk nyelamnya. Sayangnya aja yang ngerekam kameranya nggak kuat. Jadi ya terpaksa rekaman gue sampai di situ. Nah, ini penyelam yang terakhir, anak Sispalara bro. Gimana dia nyelamnya? Ya, kayak terus sekali lagi. Ya, ke bawah pun nggak bisa. Mau kayak gimana nyelam bro? Lihat, dia atraksi lagi di balik badannya. Udahlah, kasihan dia ya. Kita masih ada di Pulau apa Tom? Pari. Pulau Pari. Ya, ini mungkin hari terakhir kita. Gak mungkin, hari ini hari terakhir kita. Hari ini hari terakhir. Kita back to mana? Jakarta. Hari ini kita udah kelilingin pulau-pulau. Nah, lihat deh sebelah gue. Mulai dah so gantengnya. Menurut gua ini orang paling so ganteng kalau di depan kamera. Lo lihat tuh, dia sibuk banget dengan kacamatanya. Dasar, so keren banget. Padahal jauh sama gua kan. Ini lagi masang pins. Masih ada orang lewat terus nih. Kita lagi bodo amat. Yang penting jangan jebur. Semoga kepala kita nggak kepotong kena banan rambut ya. Ya Pan? Ya Pan. Ya beginilah cara kita menghabiskan akhir pekan. Ya beginilah cara dia so ganteng lagi. Tuh lihat, gaya banget emang ini orang, keselin, males gua. Dalamannya cuman 5 cm. 5 cm. Ke dalam.
free dive di dermaga Pari. Lihat ya. Saking gilanya kita nyelam, sampai udah mau maghrib pun kita sempetin nyelam sebentar di dermaga Pulau Parinya. Ya beginilah kelakuan kita ya kan. Bersihin kacamata novel lu. Kalau lu nggak bawa sabun, pakai lidah sendiri. Bersih, kagak bersih, kagak bersih. Cuman sedikit habis, cuman sedikit bau, bukan penting bau. Ada aja tuh sebab ban-ban. Sampai benar-benar senja, kita habiskan waktu untuk menyempatkan menyelam di sini. Mumpung gratis, meskipun lu lihat itu kotor ya, tapi nggak apa-apalah, lumayan buat refreshing. Nggak terasa waktu pulang pun tiba, dan saatnya kita bongkar tenda lagi. Kita mau balik ke Jakarta. Sedih, bakalan kerja lagi, males ketemu bos. Makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go. Ini tuh lagi rapat koordinasi pembubaran panitia, bahasanya. Nah, ini tuh lagi pembahasan keuangan. Soalnya banyak uang yang sudah kepake, uang sini, uang situ, uang sini, uang situ. Sekarang kita bahas sampai tuntas, sampai akhirnya si ini dapat segini dan ini dapat segini. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an OG that can do you the